Ketahui olehmu bahwasanya jahil itu lawannya ma'rifah. Dan sebesar-besar jahil itu yang jahil dalam dirinya, yang dijadikan Allah Ta'ala akan mengetahui diri itu, mengetahui kepada Tuhannya. Maka barang siapa mengetahui akan dirinya, maka mengetahui akan Tuhannya. Barang siapa mengetahui akan Tuhannya, maka serahkannya segala pekerjaan kepada Tuhannya. Barang siapa menyerahkan pekerjaannya kepada, niscaya sejahtera ia dan beruntung ia. Pokok pembahasan geutanyoe, kaifa tasbutul hadis ma'a man lahu wasful qidam. Kaifa yasbutul hadisu ma'a man lahu wasful qidam. Merupakan satu hireuen dan keajaiban adalah kalaulah Allah Ta'ala hana neumeusifeuet deungon sifeuet qidam, dan hana mungken dapat geutanyoe maklumi meunyoe bagi zat Allah Ta'ala sama deungon zat nyang na bak makhluk. Artinya, hadis alam nyoe ka yasbutu. Alam, manusia, dan hal-hal nyang laén nyoe ka yasbutu. Artinya, ka jeulaih takalon, ka pasti subut dan ka pasti na. Meunyoe nyoe na pasti dan keunyataan dalam pandangan, tetapi adalah atra tersebut adalah Allah bersifat dengan qidam, kiban iktim sapat antara zat nyang kadim dengan zat nyang baharu. Hana mungkin diterima oleh akal. Artinya, barang nyang baharu hana mungkin dijih menyatu dengan man lahu wasful qidam. Pakon hai tem sapat zat nyang hadisun dengan zat nyang kadimun? Karena adalah beda dasar. Beda dasar, yaitu yang dikehendaki dengan zat yang hadis, itu adalah saboh pengertian dan saboh macam dasar, sedangkan zat yang kadim itu adalah pengertian yang lain dan dasar pula jih lain. Meunyoe meunan, menyatu antara dua boh, antara dua, yang pertama kadim, yaitu Allah, dengan alam, yaitu baharu, dia item sapat nyoe saboh keajaiban. Pakon item sapat? Karena dua zat tersebut adalah zat yang berlawanan dasar. Berlawanan dasar, dasar zat hadis saboh macam, dasar zat kadim saboh macam. Dua macam zat nyang na tersebut itu dua macam zat yang berlawanan, hai tem sapat. Meunyoe hai tem sapat sama dengan dijih, hana sekali-kali kira-kira jih bak zat nyang baharu na Tuhan, dan bak zat Allah na tanda baharu. Pat dasar yang berbeda. Dasar yang berbeda yaitu zat hadis dijih istilah hadis wujud bil ijad. Sedangkan pengertian kadim adalah wujud bidzat. Artinya, pengertian wujud bil ijad dan wujud bidzat, barang baharu itulah na karena payah peuna. Dengan kata lain, selama hana talakukan tapeuna, maka barang nyoe jih hana. Apabila kalimat na payah peuna, tentu sebelum tapeuna dan sebelum na, pasti dalam posisi jih hana. Maka geukheun teuk untuk na alam wujud bil ijad, na ngon payah peuna. Peuna adalah makna jih pakri, barang jih dalam posisi dasar adam, jinoe kiban tapeugét posisi barang nyan beujeuet keu wujud, dengan sendirinya adalah harôh ilée iminah adamon, baru sampai kepada posisi wujudun. Apabila baru troh kepada posisi wujud, maka jalan pertama dengan tapinah adam, maka sama dengan dijih wujud geukheun nyoe wujud bil ijad, na ngon payah peuna. Makna ngon payah peuna peue makna jih? Usaha nyang tapeuna untuk nyak na, yaitu kon barang nyang gohlom na tapeuna. Teutapi adalah nyang tapeuna, kon barang nyang gohlom na tapeuna, teutapi adalah pakri cit barang nyang ka na tapeuhana nyan. Na muphom? Barang nyang gohlom na hana peue tapeuna nyan. Hana peue keureuja kareuna hana barang. Peue atra pat cit takeureuja, bak barang nyang ka na takeureuja. Peue atra takeureuja bak barang nyang ka na, adakala tapeuteutab, adakala tapinah. Meunyoe tapeuteutab bak barang nyang ka na, teutab na. Meunyoe tapinah barang nyang ka na bak jih peue atra nyang ka na, maka watée barang nyang ka na tapinah troh laén nangko. Ite meutamong nangko. Kiban? Hana meutamong nangko. Bak posisi alam, posisi dasar alam adalah dalam posisi adam. Alam dalam dasar jih, posisi jih hana. Allah dalam posisi dasar na, wujud. Meunyoe meunan, taneuk peugah alam dalam posisi dasar jih hana, jinoe taneuk peugah hana alam, nyoe hai patéh. Hai patéh lé pandangan. Taneuk peugah hana keunyataan, taneuk peugah hana leumah, taneuk peugah hana, na memang dan teurasa geuh na. Meunyoe meunan, apabila jih ka na, beuyakin teuh na nyoe adalah payah peuna. Kiban tapeuna barang nyang gohlom na nangko? Kiban peuna barang gohlom na? Peugadeh peue nyang ka na nangko? Peue atra nyang ka na bak alam? Hana, peugadeh nyan nangko. Nyan keuh nangko. Jadi, peue atra nyang ka na bak alam hana, hana nyoe peugadeh lé. Meunyoe hana nyoe gohlom gadôh, na han troh. Untuk taneuk mita beutroh na, peugadôh lé hana. Meunyoe na geukheun teuk na nyoe ka troh, antée troh na nyoe kon troh keudroe jih. Na ngon payah peuna. Peue makna peuna? Barang nyang gohlom na geupeuna, atawa barang nyang ka na kira-kira geukeureuja geupeuhana? Nyang droe buet barang nyang ka na geupinah. Peue atra nyang ka na, yaitu adalah adam. Pinah adam, maka bak watée nyan teukalah wujud. Ini bak zat. Balek tapeugah bak sifeuet. Ka nanti bicara Allah lhée, zat, sifat, af'al. Pinah bak sifeuet, nyang ka na bak geutanyoe manusia adalah bodoh. Nyan hanjeuet kon dan hana tamungkiri. Karena manusia itu adalah la ta'lamuna syai'a, neupeugah lé Tuhan. Geutanyoe meusidroe pih hana nyang dalam posisi na meungetahui. Tapi posisi manusia adalah dalam posisi la ta'lamuna syai'a, gata hana sapeue na pih. Hana sapeue jeuet pih. Tapi jinoe takalon di manusia, ditanyong keudeh, geuteupeue jaweueb, ditanyong keudeh, geuteupeue jaweueb, ditanyong nyan peue nan. Ada teupeugah kali-kali geudoa jumlah. Jadi sama dengan jinoe posisi manusia kon dalam posisi hana teupeue. Tetapi tatanyong nama, geuteupeue nama, tatanyong watée, geuteujan watée, tatanyong arah, geutuho arah, tatanyong kira-kira nyang menyangkut ngon kira-kira warna, geuteupeue warna. Berarti bak manusia ka gadôh. Ban ka gadôh bak manusia nyan sifeuet dasar, maka trohlah manusia nyoe dalam posisi na. Nyoe na dalam posisi nyang ka na, walaupun hana geutukri ho arah, jinoe ka geutuho. Hana geutukri kiban warna, jinoe ka geutukri. Meunyoe meunan, meubarô troh. Ha, barô troh. Troh peue? Troh teupeue nangko. Troh teupeue nangko. Lheueh gadôh. Lheueh gadôh jahé nangko. Lheueh gadôh bangai nangko. Bangai hana gadôh, carông beurangkajan han troh. Nyan peue atra buet? Buet geutanyoe nyang bangai, peue atra buet? Peugöt carông peue peugadôh bangai nangko? Peugadôh bangai, nyan keuh buet nangko. Pakon keu nyan tapeugadôh? Karena nyan nyang ka na sajan teuh nangko. Nyang ka na sajan teuh bangai. Man carông cit gohlom na, kiban tapeugöt barang nyang gohlom na nangko? Sama dengan lagée tamakheun makanan bu nyang gohlom na ikeue teuh. Hana mungken nangko. Kiban cara untuk beugleh pingan, bék di na soe lam piréng, sama dengan makanan nyang ka na, meunyoe kon tapeusoh, tapajoh. Jadi meunyoe meunan, tangieng di lé dasar. Geutanyoe bawaan dasar peue atra? Carông, bodoh. Peugah lé Tuhan lam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Karena meunyoe lagée nyan Allah peugah, hanjeuet tamungkiri lé. Kemudian ada lé neupeugah lé Allah Taala geutanyoe dalam posisi hana sapeue na, hana sapeue tateupeue, tapi kenyataan di lapangan taneuk peugah ureuëng tatanyong ho tunong, teungak-ngak, hana mungken nangko. Tatanyong nyoe peue warna, hana tateupeue, hana mungken nangko. Bandum ka carông. Meunyoe meunan, kiban huköm bateue seumayang ka geutanyoe jaweueb. Kiban huköm pulen ka geutanyoe peugah. Nyang beudôh dasar uroe jih hana tateupeue. Jinoe ka jeuet meunyoe meunan, Keureuja gobnyan untuk troh jeuet, yaitu peugadôh ilée peue atra nyang kana. Peue atra nyang kana jahil. Nyoe adalah begitu keureuja nyang menyangkut dengan sifeut. Lalu nyang menyangkut dengan keureuja, nyang menyangkut dengan buet. Nyang menyangkut nyang buet, barokon kira-kira jih tika nyoe galon tagulong nungku. Mantong teuhampar. Kiban cara bék na tika meusiôn lé nungku. Nyoe cara bék na tika beugleh ateueh aleue sama dengan kon aleue peureulée beugleh. Tika nyang kana peureulée gulong nungku. Kana nyoe kana nungku. Jadi meunyoe meunan, Allah Taala juga kon biet nyoe. Kon biet nyoe nungku. Pakon? Karena nyoe geukheun wujud bil ijad. Na ngon payah peuna. Itulah dasar. Sedangkan Allah Taala itu kon wujud bil ijad, kon na ngon payah peuna. Meunyoe kon na ngon payah peuna sama dengan peue atra nyang na kon ngon karena ka gadôh hana. Kon kana lewat. Peue cit bak Allah Taala? Peue atra nyang kana bak Allah, zat Allah na, sifeut Allah na, buet Allah na. Apabila kana zat Allah dan kana sifeut Allah dan kana buet Allah, maka sama dengan jih teuingat teuk. Peue atra nyang kana bak Allah, zat, sifeut dan kira-kira pekerjaan, apakah nyoe na ngon payah peuna? Kon. Peue cit pakon na zat, pakon na sifeut, pakon na buet, pakon Tuhan na, pakon Tuhan carông, pakon Tuhan na buet. Karena ka tayakin takheun Allah zat, sifat, af'al. Meuteumeulah jawaban dalam pokok geutanyoe, yaitu pakon Allah na, karena bak Allah hana sifeut hana. Pakon Allah meusifeut ngon carông, karena bak Tuhan hana sifeut bodoh. Pakon bak Allah Taala na buet, karena bak Allah hana sifat adalah diam. Meunyoe meunan, carông bak Tuhan hana payah peuna, artinya hana payah peugadôh bangai. Lalu kemudian juga na bak Tuhan hana payah peuna, hana peugadôh hana. Lalu kemudian na buet bak Tuhan hana payah piôh, karena bak Allah Taala hana sifeut iem. Jadi ini dasar. Dasar Allah adalah wujud bidzat, sedangkan dasar alam wujud bil ijad. Beumeusapat barang nyoe dua boh, nyoe item. Meunyoe item meusapat Allah dengan alam, lagée item meusapat meugerak ngon meuiem. Nyan hana peue mitah nangko. Meunyoe ka troh meugerak, iminah iem, meunyoe ka troh iem, iminah gerak. Oleh karenanya demikian, apabila na hi sang-sang Allah Taala ka meusapat ngon alam. Sang-sang ka meusapat Allah Taala ngon alam. "Wa huwa ma'akum," Allah sajan kamu. Nyan bak hi sang-sang di mana ada kamu, "Aina ma kuntum," pat nyang na gata, di sinan na Allah Taala nangko. Lagée-lagée adalah menyatulah Allah Taala dengan alam. Jeuet meunan na muphom, hanjeuet. Man pakri cit makna jih "wa huwa ma'akum" nyan payah mita makna nyang bubék lagée nyan. Meunyoe lagée nyan makna, sungguh ittihad antara adalah zat yang kadim dengan zat yang baharu. Di likot ka nyatakan lé Teungku, peue atra bagai pokok. "Kaifa yasbutul hadis ma'an ma'a man lahu wasful qidam." Dengan demikian, yakinilah lé geutanyoe nyang bahwa alam hanjeuet na sifeut kadim. Allah hanjeuet na sifeut baharu. Sifeut baharu hanjeuet na. Pakon hanjeuet na sifeut baharu? Karena zat kadim. Sifeut kadim hanjeuet na. Pakon keu hanjeuet na? Karena zat baharu. Nyoe nan, bak alam mubacut ôk hanjeuet na sifeut kadim. Di antara sifeut kadim, sifeut zat nyang kadim itu bak jih na taksir, ék bri beukas. Artinya, ék peuna barang nyang gohlom na, ék peugadôh barang nyang ka na. Itu sifeut Allah Taala. Meunyoe meunan, alam keseluruhan. Maka geutanyoe meunoe-meunoe, alam itu tidak memberi bekas. Hana ék bri beukah lé apui. Han ék bri beukah lé makanan. Han ék jibri beukah lé sikin. Han ék jibri beukah lé peue laén nangko. Apabila mandum han ék jibri bekas, itu adalah dasar kenyataan. Apabila lé geutanyoe tayakini apui, ie, makanan han ék bri bekas untuk beututong lé apui, han ék bri bekas untuk beuputôh lé sikin, han ék bri bekas untuk meungenyang lé makanan, teutapi keunyataan di lapangan, antai deuk meunyoe kon bu tapajoh han puléh. Antai peureulée teut meunyoe kon apui teucok, han item gadôh nangko tutong. Kiban tapeutimang antara keunyataan di lapangan deungon itikeuet nyang na dalam rasa teuh. Nyang neupeugah lé Teungku, neupeugah lé Allah Taala adalah alam hana ék bri bekas. Teutapi adalah alam teumpat deuh bekas. Na muphom lé? Alam han ék jibri bekas, teutapi bak alam teumpat deuh bekas. Kiban phom alam han ék bri bekas? Apui han ék peututong, Hai beututong kayèe lam apui. Teutapi deuh tutong, ha? Nyan kon jih. Deuh tutong bak kayèe. Sama dengan nyang geututong Allah. Man pakon takheun tutong ngon apui? Deuh tutong adalah ngon keunong apui bak kayèe. Karena deuh tutong kayèe ngon keunong apui. Jadi meunyoe nan tutong bak kayèe, lalu kayèe nyan apui, ban tutong bak kayèe deungon keunong apui, kon apui nyan tukang beututong, teutapi deuh tutong jih bak kayèe. Alam Allah nyang peugöt. Lalu kon kira-kira deuh kudrah Allah, kon kira-kira kudrah Allah bak alam. Sama dengan Allah kadim, kudrah kadim. Apakah Allah nyang peugöt alam, peugöt alam? Apakah kudrah Allah meusapat ngon alam? Peue lom nyang zat Allah? Kon, Teungku. Teutapi deuh kudrah, deuh beukas. Pakon? Karena na alam kon ngon zat. Allah menjadikan alam bukan ngon zatih, tetapi Allah neupeujeuet alam dengan kudratih. Artinya, kon ngon zat mantong jeuet alam. Meunyoe ngon zat mantong, na alam, na Allah, na alam. Tapi adalah peujeuet alam kon kira-kira dengan wujud. Pakri cit wujud alam adalah bil ijad. Kalaulah tapeugöt salah peumahaman wujud alam bi wujud Allah, meusaboh tulésan hana meuteumé. Tulésan Laten hana meuteumé na alam ngon na Tuhan, hana meuteumé. Tapi nyang na meuteumé na alam ngon neupeuna lé Tuhan. Nyoe mandum tulésan nyoe. Sehingga meunyoe lam kitab geukheun, konlah wujud alam bi wujudihi, tetapi wujud alam bi ijadih. Laén na, laén peuna. Nyoe nan, wa huwa ma'akum. Ha, nyoe kon kira-kira jih lagèe nyan, asar. Han geuteumé barang na, na, dan han geuteumé barang na ka na lagèe na. Nyan jahé. Allah na, han geuteumé na. Allah na kon lagèe na alam, han geuteumé nyan, nyan jahé. Dan jahil tersebut adalah lawan makrifah. Meunyoe nan lawan makrifah, jahé nyan lawan makrifah, lam tauhid, ha, peue atra nyang geutuntut? Lam tauhid peue atra geutuntut? Awaluddin. Ha, itu geutuntut. Jadi nyang geutuntut bak geutanyoe awaluddin ma'rifatullah. Itu nyang geutuntut. Meunyoe nyoe nyang geutuntut sama dengan dijih, lé geutanyoe harôh taakui na Allah, dan taakui beda na deungon na nyang na bak alam. Singkat kata, pakon lé geutanyoe taakui na Tuhan? Jawaban, karena nyak bèk jahé Teungku. Pakon taakui na Tuhan? Peue jaweueb? Coba. Iban. Kon tapeugah alam nyoe, nyoe kon lôn tanyong toh tanda na, nyang lôn tanyong pakon taakui na. Pakon taakui lé geutanyoe na Tuhan, tanda geutanyoe kon jahé, tapi geutanyoe ureueng makrifah, pakon taakui na, Teungku? Karena na. Pakon neukheun akui na? Karena na. Soe awai mengaku na ngon na, Teungku? Awai na, Teungku. Meunyoe hana, peue neuaku na, Teungku? Jadi sama dengan pakon neukheun gobnyan na geujak, ka trok. Pakon neukheun gobnyan na? Karena memang taakui na. Karena na. Akui na itu adalah deuh. Lahé, sama dengan lahé itu berdasarkan na. Meunyoe bak dasar jih na, teuka geutanyoe taakui na. Meunyoe dasar jih hana, teuka geutanyoe akui hana. Pakon geutanyoe taakui na Tuhan? Karena na. Pakon taakui hana aneuk Tuhan? Jawaban ata sot, karena hana, ka abéh Teungku. Na aneuk Tuhan? Hana. Pakon hana akui na? Karena hana aneuk. Meunyoe barang hana taakui na, atawa barang na han taakui hana, sunggoh bandua peue nyoe hana gét umpan. Pakon taakui hana? Jawaban, karena hana. Nyan nyang beutôi nyoe. Ha, jadi meunyoe na Allah na hana, ya payah akui hana. Allah na, na, payah akui na. Tinggai teuk apakah yang sebenarnya Allah na dengan hana? Ha, buah na apa pun nunggu. Alam nyoe dalam posisi dasar hana. Han mungken jih untuk peutroh keu posisi na, meunyoe gohlom gadôh, meunyoe gohlom gadôh hana. Meunyoe gohlom gadôh hana, pasti troh bak posisi na han. Taneuk peugah alam nyoe hana ka sulet, ka na, ka na. Meunyoe na teupaham teuntang alam, alam nyoe ka lheueh gadôh hana. Pakon keu jeuet alam nyoe ka lheueh gadôh hana, karena ka nyata bak alam jinoe na. Sama dengan untuk troh na payah peugadôh hana, gadôh keudroe peue han? Kiban, gadôh keudroe hana? Han, ngon karena na ngon hana sadub keuhon, hana, hana brat beu keunoe. Na duek noe, hana duek noe. Meunyoe saboh barang nyang sabe lawan, han ék peutalo. Untuk gadôh na, han ék peutalo lé hana, untuk gadôh hana, han ék peutalo lé na. Musti na pihak ketiga. Jadi, carông han ék jipeutalo bangai, bangai han ék peutalo carông. Maka geutanyoe nyang beurangkat mandum kira-kira jak bak sikula, jak beuet nyoe jak mita pihak keulhèe nyoe. Mita pihak keulhèe, nyang tamé bangai, enteuk teupuwoe carông. Meunyoe kiban troh keunoe kira-kira pihak keulhèe pakri, soe nyang kira-kira seucara deuh bak gobnyan ureueng peugadôh bangai. Sehingga deuh enteuk bak geugadôh bangai lé droe nyan, maka ka deuh ban carông bak geutanyoe nyoe. Meunyoe nan, meunyoe hana gadôh bodoh, sama dengan carông han troh. Sudah. Soe pihak keulhèe nyang ék peugadôh? Ék peugadôh, peugadôh peue? Peugadôh hana, nyak troh, nyak troh na nyoe. Barangkasoe ék nyoe. Barangkasoe jeuet takheun, gobnyan jeuet, gobnyan jeuet, gobnyan jeuet, gobnyan jeuet. Ék mungken geupeugadôh hana nyak troh na, jeuet neuweueb nyang leubeh fit, bak ureueng peugadôh nyan na sifeuet hana, na sifeuet hana, gobnyan han ék geupeugadôh hana. Bak ureueng peugadôh nyan hana sifeuet hana, hana sifeuet hana, gobnyan ék peugadôh na. Bak soe nyang hana sifeuet hana? Bak soe? Allah wajéb na, mustahil. Ha, nyan kan nyoe, nyoe nan nyang hana sifeuet hana bak Tuhan. Allah carông hana bangai nyoe. Nyang hana sifeuet bangai bak Allah. Kon hana lé nyoe. Nyoe nan Allah nyang ék peucarông ureueng. Pakon keu jeuet ék peucarông ureueng lé Allah Taala? Karena adalah bak Allah Taala hana sifeuet bodoh. Bak geutanyoe na ék na sifeuet bodoh. Ék tapeucarông ureueng nyang mantong bangai lé geutanyoe? Han ék. Cuma bak geutanyoe sebagai teumpat lahé sagai, cara. Teungku guru rumoh sikula nyoe kon ureueng peugadôh bangai bagoe. Tapi nyang peugadôh bangai adalah Allah Taala, deuh peugadôh bangai melalui lidah geutanyoe. Meunyoe meunan, ata tacari sepanjang tacari ngon akai nyang teumé, hana laén nyang ék peugadôh hana bak alam sehingga nyak jeuet na, terkecuali lé zat Allah. Pakon? Karena Allah lah nyang ék peugadôh hana nyak troh na. Pakon Allah ék peugadôh hana nyak troh na? Karena bak droe Allah Taala hana sifeuet hana. Ka meuteumé nyoe. Nyoe lagèe nyoe peue kheun, nyoe makrifah. Gohlom troh keunoe posisi lawan kan, bukan posisi jahé kan? Geudi jahé lam tauhid. Han nangko jahé beugadôh, waham beugadôh, syok beugadôh, dan beugadôh, makrifah beugadôh. Karena meunyoe gohlom gadôh peue-peue, padahai makrifah na peue mita nangko. Gohlom gadôh jahé, gohlom gadôh waham, gohlom gadôh syok, gohlom gadôh dan, ilmu hana peue mita troh. Ka. Kemudian meunyoe bak fiqah, gadôh lhèe peue, gadôh jahé, gadôh waham, gadôh syok, ka seb, ka meurumpok deungon dan. Lam tauhid, gadôh nyoe lhèe peue, ka seb, gohlom. Harôh gadôh saboh teuk, gadôh dan. Jadi, peuet peue gadôh adalah barô troh bak tingkat makrifah. Meunyoe meunan, makna awaluddin ma'rifatullah, adalah meungenan Allah Taala pakri? Nyoe lagée nyoe. Karena makna makrifah, taiktikeuet na karena na, kiban taiktikeuet na lagée na. Nyan makna awaluddin nyoe. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Ha, nyan hana dua makna nyoe. Ha, jadi keusimpulan, pakon taakui na karena na, kiban taakui na. Ha, tamah. Cuba jaweueb teuk. Lagée na, nyang ka beutôi. Kiban na, Allah na, na. Pakon akui na, karena na. Kiban akui na, lagée na. Kiban na nyang na bak Tuhan, na kon karena ka gadôh hana. Peue cit na karena hana, hana. Ka habéh. Item nol, ada tasa pun mah, tasa, ada tasa. Tasa, ada tasa. Item meuteumé meunan, meuteumé lagée nyan. Nyoe, keu makrifah. Sudah. Tindek nyoe barô geupeumada jeuet piôh nangko. Kon phon lahé beuka jeuet teuh hana ureuëng sidroe pih teupeue seumangat nangko. Titek nyoe barô geuidin ka jeuet piôh. Meunyoe gohlom titek nyoe hana lom geuidin jeuet piôh beurangkat, beurangkat, beurangkat. Troh bak titek meuteumé alhamdulillah, hana troh bak titek buntu sama dengan geutanyoe geukheun adalah habéh barang bak tasah. Hana teujam. Peue habéh barang nangko? Hana piôh-piôh tasah nangko. Hana treb asah nangko. Satu daripada dua, beutajam atau habéh barang ada puasa lé nangko. Awai meuninggai dudoe jih, ka rezeki nangko, iban peugah mana? Rezeki geutanyoe ureuëng asah barang nangko. Jadi inilah nyang nyatakan lé Teungku, meunyoe meunan lam bab tauhid hana geuidin lé agama tinggai dalam posisi jahlun, dalam posisi syakun, dalam posisi wahmun, bahkan dalam posisi dhanun. Ha, meunyoe meunan neutuléh lé Teungku di sinoe bahwasanya jahil itu lawan makrifah. Ubena tingkat jahil lawan makrifah dan sebesar-besar jahil itu, nyan bangai nyang paleng rayeuk teuh. Bodoh ataupun kebodohan nyang paleng utama yaitu sirayeuk-rayeuk makna jahil itu, yaitu jahil di dalam dirinya yang dijadikan Allah Taala hana taturi droe teuh. Ureuëng nyang hana turi droe nyan hana laén paleng brat jahé, padahai neupeugah geutanyoe lé Allah Taala untuk, peue neupeugah? Untuk dan turi Tuhan. Allah neupeugét droe teuh. Keupeue neupeugét droe teuh? Nyak taturi Allah Taala. Kalau demikian, satu-satunya jalan untuk dapat tamaklumi Allah, periksa droe teuh ilée. Peue muphom? Tuhan geupeuwajéb lam agama beutaturi Tuhan. Meunyoe tamuphom kiban taturi hantom meurumpok, kiban turi hantom tamemang tadeungoe, kiban taturi hana peureunah tarasa, kiban taturi gohlom peureunah taraba. Aneh nyoe, kon nyoe. Bék trok bak tingkat taturi, Allah Taala geupeubrat hamba beutaturi droeneuh nyan. Teuma hantom peureunah meurumpok, jeuet neuyue turi droeneuh Teungku, neupeudeuh sigoe bak lôn nyang teungoh. Bék meunan nyoe. Pakri cit Allah Taala geupeugah beutaturi lôn, jalan nyak katuri lôn tangieng lé bak droe keuh. Jadi sama dengan untuk mengenal barang nyang hana deuh, geuyue ngieng barang nyang deuh. Geuyue ngieng barang nyang deuh. Peue atra nyang deuh? Allah na, hana deuh. Droe teuh na, deuh. Kemudian ilmu bak Allah Taala na, hana deuh. Ilmu bak geutanyoe deuh. Kemudian buet bak Allah Taala na, hana deuh sikalon Allah Taala peugét laôt keuneuk api. Tapi bak geutanyoe peugét mon, peugét lueng deuh taeu. Nyoe na tangieng teuk kira-kira. Peue atra nyang na bak geutanyoe, nyoe nan adalah bak Allah Taala na atra nyan. Cuma beubek sa peue atra nyang na bak geutanyoe ngon hana bak Allah. Geutanyoe na. Pakon na geutanyoe? Penyebab karena na mak, karena na ayah, karena na nek, karena, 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 karena. Meunyoe nan Allah Taala na, hana na karena nyoe. Kemudian Allah geutanyoe carông, pakon carông, karena na meurunoe, karena na soe peurunoe, karena sungoh, karena, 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 karena nangko. Nyoe nan meunyoe geutanyoe mantong untuk tapeubuet beuna ileumèe, ubé noe buet tapeugah lé Allah Taala, ék dialog dudoe hana ileumèe, hana mungken, pasti na Allah punya ilmu. Nyoe nan beda pat cit, ileumèe nyang na bak Allah Taala hana payah soe peugurèe, hana payah pat nyang meurunoe, hana payah ileumèe peue geumiliki, hana payah nyan nangko. Ha, demikian pula keureuja nangko. Jadi meunyoe meunan, geukheun teuk untuk taneuk turi Tuhan, keunal droe ilèe. Geupeugah dalam hadis, ureueng nyang keuneuk mita, keuneuk cari, keuneuk turi kiban Allah Taala, maka ureueng tersebut jeuet geukheun mita turi droe keudroe. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Meunyoe droe teuh ka taturi, maka Allah Taala pasti barô taturi. Kalimat tersebut adalah kalimat nyang paleng gampang nangku. Taturi droe taturi, lôn pulen aneuk Teungku Pulen. Kon nyan maksud turi nangku. Nyoe teulah bicara adalah bicara wujud. Kon bicara rupa nangku. Bicara wujud nangku. Kiban na geutanyoe, nyan barô taturi kiban na Tuhan. Makna kiban na Tuhan, bak dasar jih adalah laisa kamitslihi. Meunyoe nan sama-sama Allah na, manusia na, alam na, Allah na. Meunyoe meunan, beda na nyang na bak Allah deungon na nyang na bak manusia geukheun teuk, yaitu muwafiqul haqqi. Pakon takui na Tuhan? Kareuna na. Pakon takui na alam? Kareuna na. Kiban takui na alam? Lagée na. Kiban takui na Tuhan? Lagée na. Ka abéh. Mai kiban na nyang na bak Tuhan, peuriksa kiban na nyang na bak geutanyoe nangku. Ateueh lheueh habéh trok koreksi, nyoe ban, nyoe ban, nyoe ban, nyoe ban na nyang na bak lôn. Nyoe nan na Allah, kon lagée nyan, ka abéh. Bak lôn na rupa, bak Tuhan pakri, hanjeuet na rupa. Bak lôn na teumpat, bak Allah hanjeuet meuteumpat. Bak lôn na zameun, bak Allah hanjeuet meuzameun. Bak lôn kira-kira na potongan, bak Allah hanjeuet na potongan. Ka abéh nyan. Man pakon di tanyoe na potongan tatuoh, na teumpat tateupat, kareuna geutanyoe adalah ureuëng meuikat ngon teumpat ngon na potongan nangku. Pakon bak Allah Taala hana tateupat padahai na dan hana potongan? Kareuna zat Allah zat nyang hana meuteumpat dan zat nyang hana meupotongan. Paleng kureueng hana mike, geutanyoe teuma, pakon Tuhan hanjeuet meuteumpat ngon hanjeuet potongan? Mita lom alasan bak ureuëng nangku. Peue alasan nangku? Teumpat dan potongan itu adalah terbawa daripada bak peujeuet. Bak tapeujeuet kareuna peureulée bahan, maka sama dengan jih óh lheueh jeuet ipeureulée teumpat. Bak tapeujeuet kareuna na bahan, watée lheueh jeuet meusti na potongan. Istilah nyang geupeugét lam tauhid, meunyoe yôh gohlom na peureulée keu gob, óh lheueh na meuhajat keu gob. Itu singkat. Muphom yôh gohlom na peureulée keu gob nangku? Na geutanyoe meuhajat keu gob, soe gob? Mak, ayah, bahan, tanoh, rumput. Nyan peureulée keu gob. Lheueh na ureuëng chik, lheueh na mak, lheueh na nèk, lheueh na tanoh neupeugah Nabi Adam, barô na ureuëng. Meunyoe nan, untuk na peureulée keu peue laén. Lheueh na, pasti meuhajat keu peue laén. Di Allah Taala na hana peureulée keu peue laén. Soe peugah Tuhan hana peureulée? Peue bahan bak Allah Taala hana peureulée. Peue watée bak Allah Taala na hana peureulée. Nyoe nan wujud Allah hana meuikat ngon peue laén, maka Allah Taala nyang ka mewujud han jeuet meuikat ngon peue laén. Nyoe nan Allah jinoe na meuhajat keu peue laén? Hana. Peue tajok? Na peureulée langét bak duek? Han jeuet. Na peureulée arah bak piôh? Hana. Na peureulée jaroe ngon ngieng? Hana. Jadi, singkat kata, tauhid geutanyoe awam adalah hana sapat pih Allah Taala meuikat, hana sapat pih Allah Taala meumodel. Pakon? Kareuna meunyoe meusapat, meudel, meuteumpat dan meupotongan, itu sunggoh kira-kira na meuhajat keu peue laén. Meunyoe meuhajat keu peue laén, Allah Taala nyang ka na han item ngon dasar, payah taakui meunyoe nan na pih meuhajat keu peue laén. Meunyoe bak na meuhajat keu peue laén, gohlom ahad Allah Taala. Karena makna ahad, yaitu pakri, bék na ta'addud di dalam hitungan, bék na tarkib. Jadi, Aceh peurunoe-peurunoe teungku, bék na beunafi kam muttasil. Artinya, bék na unsur-unsur yang tersusun sehingga jadi Allah satu. Itu geukheun kam muttasil. Bék na kira-kira teupeugah ini satu, sana satu. Itu geuboh nan nafi kam munfasil. Maksud taturi droe barô taturi Tuhan adalah secara mudah tapahami, taturi na geutanyoe, artinya barô taturi na Allah. Kiban na nyang na bak geutanyoe, beuyakin teuh na nyang na bak Allah kon lagée nyan. Dan kiban geutanyoe nyang ka na, beuteuyakin pula Allah Taala kon lagée Allah nyang ka na. Geutanyoe nyang ka na, na makan, na minum. Allah nyang ka na, na makan minum? Hana. Geutanyoe nyang ka na, na teungeut, na jaga. Allah nyang ka na, na teungeut jaga? Hana. Geutanyoe nyang ka na, na potongan. Allah Taala nyang ka na, na potongan? Hana. Geutanyoe nyang ka na, na teumpat. Allah Taala nyang ka na, na teumpat? Nyan pih jeuet nangku. Sama dengan inilah salah satu daripada jalan itikeuet nyang wajéb ta'itikeuet lé geutanyoe, nyang bahwa Apabila droe teuh ka taturi, maka bak watée nyan ka pasti taturi Tuhan. Óh sikap jih taturi droe teuh na, maka Allah Taala taturi na, teutapi hana beda lom peue atra nyang na bak geutanyoe deungon peue atra nyang na bak Allah. Meunyoe hana beda geutanyoe nyang ka na ngon Allah nyang ka na, sama deungon geutanyoe ureuëng gohlom turi Tuhan. Peue atra nyang na bak geutanyoe, Teungku? Na bak geutanyoe na potongan, Teungku. Potongan tajak bunoe saboh potongan, Teungku. Watée troh keunoe tadong bunoe saboh potongan. Nyoe watée troh keunoe taduek saboh potongan. Nyoe duek geutanyoe saboh potongan. Na saban potongan keu jih kalon. Mandum. Ladôm meunoe duek, ladôm keudeh di awai, ladôm meudeh duek, kan na saban nyoe. Berarti na potongan nyoe. Nyoe nan duek nyoe saboh potongan, dong saboh potongan, éh saboh potongan, jak saboh potongan. Nyoe nan bak Tuhan hanjeuet na potongan nyoe. Kiban potongan, "Tsummastawa 'alal 'arsy." Allah neuduek ateueh arasy. Hanjeuet nyoe. Berarti nyan na potongan nyoe. Nan pakri cit, nyang kalimat nyan teutap na, teutapi makna bék tapike geutanyoe taduek. Nyan sama deungon Allah nyang ka na, na neuduek. Geutanyoe nyang ka na, na peureulée keu teumpat duek, peureulée. Allah Taala na peureulée teumpat duek arah, peureulée. Sama deungon hana lom beda Allah deungon alam. Meunyoe taidikeue cit Allah Taala neuduek ateueh arah lagée geutanyoe duek, berarti lôn hana ragu lé keu geutanyoe kheun ureuëng mantong sama Allah deungon alam. Ini nyang dinyatakan. Kemudian teuseurah teuk lé geutanyoe beutôi-beutôi meunyoe ka taturi Allah, teuseurah teubuet kepada Allah. Peue atra payah teuseurah bak Tuhan, karena Allah Taala adalah zat yang mengijad i'dam. Ijad, takhlék, tarzék, pulan puléh hingga ihya, imata, ihda, idlal. Karena dumpeue dalam Allah Taala, peuna, peutan, peurayeuk, peuubeuet, peumaju, peumundur dan mandum Allah Taala, maka sama dengan jih geutanyoe keumbali mantong kepada Allah Taala. Peue atra nyang keumbali kepada Tuhan, nyang takeumbalikan kepada Allah Taala adalah, yaitu buet untuk ijad dan i'dam. Adapun buet untuk nyang kira-kira nyak meuteumé wujud, nyak wujud, buet nyak wujud dan buet nyak adam, nyoe neutaklif lé Tuhan nyoe. Tamong syeuruga, tamong nuraka itu Allah penentuan. Soe tukang peutamong syeuruga, soe tukang peutamong nuraka, Allah Taala. Tapi Allah Taala neutaklif geutanyoe, buet nyang buet nyan tamong syeuruga, neutaklif. Seumayang, zakeuet, haji, puasa, meuiman. Buet nyang buet nyan bék tamong nuraka, geutaklif, nyoe bék kapeubuet, nyoe bék kapeubuet. Tugaih geutanyoe peue atra? Tugaih geutanyoe mantong, buet nyang neuyue untuk tamong tapeubuet, buet nyang neutham bék tamong lam nuraka tapeubuet, ka abéh. Persoalan teuh tapeunoh lagée neuyue lé Tuhan tapeubuet, itu hak Tuhan. Han neupinah lé Allah Taala, teuh neupiôh sigala maksiet, teutap mantong neutiek lam nuraka, itu hak Tuhan. Ék neutiek peue ék han. Tergantung lagée nyan. Neutiek ngon han neutiek itu adalah jeuet bak Tuhan. Tatanyong jeuet neutiek jeuet, pat jeuet Teungku? Nyoe iwoe bak geutanyoe meurunoe, salah saboh daripada harôh bak Allah Taala, jeuet neupeutamong ureuëng taat dalam syeuruga, jeuet pula neupeutamong dalam nuraka. Jeuet neupeutamong ureuëng maksiet dalam syeuruga dan jeuet pula neupeutamong ureuëng maksiet dalam nuraka. Nyoe harôh bak Tuhan. Pat harôh? Ka lheueh tabicara, pat harôh? Oh, kalon bak geubagi phon. Geutanyoe leumo bahwasanya huköm nyang geubagi lhée peue huköm nyoe? Huköm syarak, huköm peue bagi? Huköm adat atau huköm akai? Kiban keuh? Geutanyoe nyang ka beuet-beuet peue bagi? Huköm akai bagi niku. Geutanyoe leumo bahwasanya huköm akai itu tiga, wajéb, mustahil, harôh. Wajéb bak Allah huköm akai. Mustahil bak Tuhan huköm akai. Harôh bak Tuhan huköm akai niku. Nyoe niku jeuet neupeutamong, jeuet nyang huköm akai. Teutapi Allah Taala neupeuputôh huköm uroe akhirat, yaitu soe nyang peubuet taat neupeutamong syeuruga, nyang peubuet maksiet neupeutamong nuraka, nyoe keuh huköm akai niku. Uji huköm, huköm syarak niku. Allah Taala neupeuputôh huköm uroe akhirat kon ngon huköm akai niku. Teutap neupeuputôh huköm lé Allah Taala uroe akhirat ngon huköm syarak. Nyang meuiman ngon amai saleh, falahum jannatun. Keumudian ureuëng nyang kafé dan maksiet, falahum narun, nyan ka geupeugah Tuhan. Na neuubah, innallaha la yukhliful mi'ad. Mubeuk hana ubah lé Tuhan. Dan teujoh keusimpulan pakri, neupeutamong lé Allah Taala ureuëng maksiet lam syeuruga jeuet. Neupeutamong ureuëng mukmin lam syeuruga juga jeuet. Neupeutamong ureuëng meuiman lam syeuruga jeuet, neupeutamong ureuëng meuiman lam neuraka jeuet. Na jatoh? Hana. Pajan ka jih hana, karena uroe akhirat kon ngon huköm akai geupeuhuköm lé Tuhan, ngon huköm syarak. Mada huköm syarak kon jeuet cit, peue atra nyang ka neujanji lé Tuhan, hana ubah lé. Sudah. Apabila barang nyoe ka teuseurah kepada Allah Taala, pakon teuseurah bak Tuhan, karena tateupeue nyang bahwa sesuatu itu adalah dalam Allah yang mengatur dan Allah yang peujeuet, maka bak watée nyan Allah Taala nyang tukang atur bak geutanyoe, maka kemudian barang siapa mengetahui akan Tuhannya, maka serahkan segala pekerjaan kepada Tuhan. Meunyoe ka teuseurah pekerjaan kepada Allah Taala, pakri sejahtera ia dan adalah beruntung ia. Pakon sejahtera, hana tapike ka hék lôn peubuet tapi hana jadeh na. Ka hék lôn lakée tapi hana bi. Padahai tanyoe kon takeuleh beubi, takeuleh lakée nyoe. Asai ka talakée ka geubi yum. Asai ka tapeubuet ka na untông bak Tuhan nyoe. Dan barang siapa kasih ia akan melahirkan sesuatu dalam segala halnya yang lain daripada yang telah melahirkan Allah akan dia, maka adalah demikian itu menunjukkan atas kesudahan jahilnya dan terdindingnya. Meunyoe nan lé geutanyoe na reuncana, peue atra nyang ka neuatô lé Tuhan, tanyoe beumeulawan. Di Allah Taala ka neuatô jih uroe nyoe ujeuen. Geutanyoe tameulawan, tajeuet beutarek uroe. Allah Taala ka neuatô jih kira-kira meunoe sifeuet. Di geutanyoe tameuki lagée sifeuet laén, sama dengan nyan meunyoe troh bak tingkat nyan meulawan deungon peue teuntèe Allah, nyoe neupeugah lé Teungku, keusudah-sudahan jahilnya, nyang phon bangai ka paleng puncak, dan nyang keudua terdindingnya geutanyoe ngon huköm agama hana ban tateupeue. Pakon? Karena bahwasanya jikalau ada ia adalah, karena jikalau ia adalah tahu, niscaya tiada baginya itu iradat, dan tiada kasih ia kepada sesuatu yang lain daripada Allah. Pakon geukheun geutanyoe adalah ureuëng nyang ka paleng bodoh meunyoe lagée nyan? Karena meunyoe posisi geutanyoe kon ureuëng bangai, sunggoh lé geutanyoe hana taingat dan hana galak kepada ureuëng laén, dan sunggoh lé geutanyoe hana teuseurahkan diri kepada Allah. Meunyoe nan, meunyoe ka teuseurah buet kepada Allah Taala dan ka tateupeue buet Allah Taala, tentu geutanyoe kira-kira ka itamong dalam ureuëng mengetahui. Meunyoe teuseurah kepada ureuëng laén, dalam arti geutanyoe ka jeuet keu ureuëng nyang bodoh. Artinya, nyang peubuet-buet nyan ureuëng tajak seurah bak gobnyan kon nyan. Kira ureuëng peugét-peugét moto, tamé TV tajak jok, bangai ureuëng mé, peue cara ureuëng mé. Hana mé, tamé TV mantong, tukang peugét-peugét moto tu. Bangai tu. Nyang cara adalah rhoh TV bak tukang TV namé nyoe. Pakon? Karena nyan nyang tukang peugét dan nyang ureuëng beunyeut. Pakon keu jeuet hana lé bangai dan tieh bangai nyan? Karena bahwasanya orang yang tahu itu putuslah iradatnya dan gugurlah ikhtiarnya serta Tuhannya. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang ka beutôi-beutôi tateupeue bandum keududukan daripada Allah Taala, hana bak geutanyoe beuôk untuk menjadikan, tetapi hanya bak geutanyoe teuseurah kepada Allah yang mengijad, tetapi geutanyoe pakri cit. Allah Taala geutaklif kepada geutanyoe kon untuk wujud, tetapi adalah Allah geutaklif bak geutanyoe sebab untuk menjadi wujud. Dan karena inilah mengisyaratkan muallif dengan katanya beliau, "Ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhdisa fil waqti ghaira ma adharahullahu fih." "Ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhdisa fil waqti ghaira ma adharahullahu fihi." Tiada juga meninggalkan daripada bebal akan sesuatu orang yang berkehendak mengadakan sesuatu pekerjaan pada waktu yang lain daripada telah dinyatakan oleh Allah Taala. Jadi, sama dengan hana mubeuôk pih lé tinggai bangai mandum ka meusapat bak ureuëng nyan, toh ureuëng nyang ubena bangai ka habéh meusaho bak gobnyan, yaitu na sidroe ureuëng nyang na reuncana gobnyan, bak watée nyan Allah neuteuntèekan saboh macam, gobnyan geuneuk balek bék lagée Tuhan, peunduan Tuhan. Nyang hana lé bangai dan tieh bangai nyan. Di Allah Taala saat nyoe neubri udien, geutanyoe kira-kira meubék jadeh nyoe, hana lé bangai nyoe. Man pakri cit, meunyoe Allah Taala ka neubri, teutap akan jalan. Meunyoe Allah Taala hana neubri, teutap hana jalan. Pat tateupeue neubri hana neubri nyoe? Takalon keujadian nyoe. Meunyoe Allah Taala ka neubri, sama dengan na cara. Meunyoe Allah Taala hana neubri, sama dengan neupeugah cara nyoe. Toh cara nyoe? Peugah. Meunyoe ka meudoa, hana jadeh lôn bri ujeuen. Meunyoe ka meudoa, hana jadeh lôn bri khueng, kan peugah Tuhan nyoe. Neuneuk bri ujeuen pun neuneuk bri khueng nyoe. Ha, teupeu lé nyoe. Roh tameudoa, peue roh tameudoa. Meunyoe roh tameudoa, "Allahumma asqina ghaisan," sama dengan tanda neuneuk bri ujeuen nyoe. Kemudian roh tameudoa, "Allahumma hawalaina," tanda neuneuk bri ujeuen lé Tuhan. Ka abéh. Doa "Allahumma hawalaina" hana sama dengan doa "Allahumma asqina ghaisan" hana. Berarti tinggai basa nyoe. Meunyoe meunan, tanda neuneuk pinah lé Allah Taala, pinah bak Allah Taala, tanda neupeuleumah bak geutanyoe. Tanda keuneuk carông roh jak meurunoe. Tanda keuneuk carông jeumot bak meurunoe. Tanda keuneuk bodoh han tem meurunoe dan tanda keuneuk bodoh beu-o bak meurunoe. Nyan tanda nyoe. Tetapi bisa jadi meurunoe han dan beu-o, inan carông, nyoe di luar kebiasaan. Jadi meunyoe na, na peureulée carông, carông, meurunoe keu pangkai sabab. Na peureulée kira-kira teungeut, teungeut, tôb mata syarat jih. Jadi demikian kira-kira dalam aturan. Tapi teungeut peureulée, mata hana pakat tôb, kemudian pikiran kira-kira hana piôh-piôh teuingat. Ingat lusa putra. Nyoe hana puéh nyoe han teungeut. Tapi beukeucit, beuet pikiran bék pikir sapeue laén, aleuh nyan tôb mata teungeut keudroe. Yakni apabila mendirikan Allah Taala akan hamba itu dalam sesuatu hal daripada segala hal yang tiada mencela akan dia syarak. Neubi seunang, neubi mudah, neubi taat, neubi, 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 neubi. Maka meunyoe ka neubi lé Allah Taala bak sidroe ureuëng sifeuet nyang deungon sifeuet nyan ka neubi dan syarak hana geucela buet nyan, maka hendaklah ia melazimkan dia akan membaiki adabnya dalam mengekalkan dia. Nyoe adab. Meunyoe meunan, barang nyang ka neubi lé Allah Taala keupada sidroe ureuëng bagi dua. Na barang nyang ka neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe adalah geuridha lé syarak. Na saboh barang nyang ka neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe neucela lé syarak. Geubagi dua. Meunoe sesuatu nyang ka teujadi itu peunentuan Allah. Nyang ka neupeugét lé Tuhan khairihi atau neupeugét lé Allah Taala syarrihi. Geucok saboh-saboh. Meunyoe barang nyang ka neubi lé Allah Taala keupada geutanyoe barang nyang tiada meucela akan dia syarak. Agama hana beungéh buet nyan, Teungku. Cit bahkan agama buet nyan adalah ridha, mangat até, seunang. Peue nyang ka neubi lé Tuhan keupada geutanyoe barang nyang ridha syarak, maka geutanyoe tukang teurimong peue, hendaklah ia melazimkan dia akan membaiki adabnya. Ka neubi sehat, maka jaga beugét sehat nyan. Ka neubi mudah, jaga beugét mudah nyan. Ka neubi rayeuk, jaga beugét rayeuk nyan. Ka neubi jeuet keu ureuëng taat, jaga beugét taat nyan. Pakriban tajaga, lagée adab nyang dalam jaga nyan meunan tajaga. Dan muwafakat keuheundak Allah Taala di dalam memeliharakan segala adabnya, dan muwafakat keuheundak Allah Taala dalam demikian itu, hingga memudahkan Allah Taala akan diri hawanya itu. Kemudian, maka ureuëng nyang lagée nyan kira-kira lé geutanyoe tajaga beugét, ka meulingkeue sana. Maka lé geutanyoe hendaklah talakukan barang nyang kira-kira hana geucela lé agama bunoe, tapeurbaiki adab di dalam mengekalkan dia dan ridha dengan dia, dan hendaklah ia muraqabah akan Allah Taala, barang nyang ka neubi nyan tajaga dan beumangat até teuh, beumangat até ada jeuet beubék neupinah lé Tuhan, dan seulalu geutanyoe kira-kira jih bék putôh dalam peurasaan, bék putôh dalam ingatan, bék putôh dalam seubutan deungon Allah. Pakon barang-barang tersebut bék putôh jauh geutanyoe deungon Allah, karena barang tersebut dapat memeliharakan segala adab dan muwafaqah dengan kehendak Allah dalam demikian. Nyoe nan ka neubi seunang lé Tuhan, bék pri-pri teuingat keu Allah. Dan kemudian semoga dengan demikian seunang nyang ka na nyan hana neucok pulang lé Tuhan. Ka neubi sehat lé Tuhan, bék pri-pri tajaga sehat, semoga keusehatan nyan hana neucok pulang lé Tuhan. Ka neubi rayeuk di Allah Taala, sabe-sabe tajaga memang tasyukur kepada Allah, mudah-mudahan rayeuk nyan hana neucok pulang lé Tuhan. Makna hana neucok pulang rayeuk Teungku kon bak sot-sot jabatan meunyoe ureuëng rayeuk. Hana mungken Teungku, karena nyan ka jiikat di aturan donya paling-paling dua kali periode jeuet mat Teungku. Leubeh bak periode tadong lom, sehingga dengan karena nyoe pakri, sabe-sabe peureulée mat, nyoe hanjeuet Teungku, karena na aturan. Peue cit sabe-sabe rayeuk, hinoe ka habéh watée, ho laén gohlom habéh ka itawar. Muphom gohlom habéh Teungku? Nyoe pajan habéh masa jabatan. 2 buleuen teuk ka habéh masa jabatan. Jeuet lom hale, bak lôn neudong. Nyang leubeh rayeuk kadang-kadang ubé that rayeuk. Cuma nama nyang beda, tapi adalah kemuliaan, kebesaran, keagungan mantong bak that Teungku. Abéh hina pakri, ilakée peue laén. Cubalah takalon Teungku, sidroe ureuëng nyang gét deungon Allah. Atau sidroe ureuëng nyang gét ngon nanggroe Teungku. Gohlom abéh hina ka itawar lé ureuëng laén. Tapi sidroe ureuëng nyang kira-kira hana gét ngon Allah, sidroe ureuëng nyang hana gét ngon nanggroe pakri, hinan ka abéh, meusoe tanyong tem keurija bak lôn hana Teungku. Tiap mita, pat na buet lôn, na peubuet lé Teungku. Pakon, iteupeue, bék tapakék lé tanyoe, meuideh barokon ka muak sang-sang habéh lé Teungku. Jadi demikianlah kira-kira nyang menyangkut dengan karena nyoe. Meunyoe meunan, Meunyoe kira-kira barang nyang neubi lé Tuhan ateueh tanyoe barang nyang cocok deungon syarak, nyan tajaga, tameudoa, bék gadôh-gadôh lé. Balek, meuteumé nyang hana brok, nyang hana göt Teungku. Nyoe kada-kada Tuhan ateueh lôn sakét sabe, kemudian memang brok sabe, maksiat sabe. Mudah-mudahan bék gadôh lé tanyoe adoh. Nyan balek teuma Teungku. Ha, nyoe payah usahakan tinggai beugadôh. Ha, nyan ban cara jih. Jadi, meunyoe saboh macam barang ridha Tuhan tajaga bék gadôh, meunyoe barang nyang kira-kira nyang hana göt tausahakan bak gadôh, peugadôh ngon hana peugadôh, itu adalah Allah. Berkatalah Abu Utsman radhiyallahu an, "Adalah aku dalam masa 40 tahun tiada Peue tiada niko? Nun peue hamzah niko? Nyan keuh meunyoe meunindah kan, meunyoe hamzah muphom niko kan? Mudah-mudahan tiada menindah sama dengan mengindah niko. Min. Tiada peue makna menindah? Ya? Memin. Hana min nun nyan niko. Meunyoe hamzah rab, rab dan temen tu kan. Tiada mengindahkan. Tapi dengan hamzah. Beliau menyatakan adalah aku dalam masa 40 tahun tiada mengindahkan Allah Taala akan daku dalam satu hal. Ya. Nyan pih item niko. Menindahkan, beri mana ya? Putra ni. Benar? Ini kemenindahkan, meletakkan, ya? Beri ke? Ha. Neupeugah lé beliau adalah aku, neupeugah lé Syekh, neupeugah lé itu, yaitu lé Abu Utsman radhiyallahu an, dalam masa 40 thon tiada menindahkan Allah akan daku dalam satu hal. Maka aku benci akan dia. Peue atra nyang ka neujok 40 thon, 40 thon, 40 thon, tapi di lôn kira-kira beungéh lôn keu atra nyan. Dan tiada memindahkan, ya, nyan ka laén kan tu. Nyan ka min teuma. Dan tiada memindahkan, meunyoe di likot pih min, nyan baru tu. Ya. Ya, nyan baru item niko, meunyoe nan di likot pih sang meumin. Ha, ji kita mak meumin. Abu Utsman radhiyallahu an, adalah aku dalam masa 40 tahun tiada memindahkan Allah akan daku dalam satu hal. Lagée-lagée that sabe ni. Umu phon sampai 40, gasien sabe. Umu phon sampai 40 thon, sakét sabe. Maka aku benci akan dia, aku. Hana gadôh-gadôh peunyakét nyoe bak lôn. Dan tiada memindahkan Allah Taala akan aku kepada satu hal. Maka murka aku akan dia. Maka tiada memindahkan Allah Taala akan aku kepada satu hal, maka murka aku akan dia. Kota mana kah? Kan nyoe batra sama dengan jih. Hana neupeugah peue atra nyang akan terjadi. Maka murka aku akan dia. Jadi peugah droe hana gét ngon Tuhan kan? Maka aku benci akan dia dan tiada memindahkan Allah Taala akan daku kepada satu hal, maka adalah murka aku akan dia. Kiban kesimpulan. 40 thon umu droeneuh nyan neubi peue nyang neubi lé Tuhan, tapi di lôn hana lôn eu nyan. Hana neueu, hana neueu, tendi tunong, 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 peue atra nyang ka neujok meunurot kata beliau adalah lagée nyan masa treb nyang neujok, maka kira-kira aku benci dan tiada memindahkan Allah Taala. Bunoe, yaitu tiada memindahkan cit niko. Aku benci dan tiada memindahkan Allah Taala akan daku kepada satu hal, maka murka aku akan dia. Tentu hana meuteumé titik, peue titik kesimpulan peue atra nyan. Phon Tiada memindahkan Allah Ta'ala akan daku, akan dalam satu hal, maka aku benci akan dia. Tiada memindahkan Allah Ta'ala akan aku pada satu hal, maka murka aku akan dia. Arti lagée nyoe sama dengan di rab-rab hanjeuet bandua pat memindah. Saboh menindah, saboh memindah, sang. Karena laén-laén ni. Ci tho, ci balek. Ha. Adalah aku dalam masa 40 tahun tiada menindahkan Allah Ta'ala akan daku dalam satu hal, maka aku benci akan dia. Ha, beutôi juga. 40 thon masa pertama, sapeue ata neuyok Teungku, maka tunoe keu Tuhan Teungku. Pakon keu jih gob na lôn hana. Kemudian yang kedua, dan tiada memindah, kemudian satu hal, maka aku benci akan dia. Dan tiada memindah, ha, Allah Ta'ala akan daku kepada satu hal, maka murka aku akan dia. Tingkat yang kedua adalah tiap kali nyang ka neubi lé Allah Ta'ala kepada droe nyan, hal nyan neupinah, bak watée nyan juga kira-kira karena neupinah, maka sama dengan jih juga droe nyan jeuet keu tunoe dan maksiet keu Tuhan Teungku. Dua peue Teungku. Bak watée hana neupinah-pinah lé Tuhan, sama dengan bak watée nyan hana mat neukalon Allah Ta'ala. Sabe-sabe, sabe-sabe, sabe-sabe ateueh lôn. Bak watée neupinah lé Allah Ta'ala juga tunoe Teungku. Sama dengan jih, watée hana neupinah juga hana cocok, watée ka neupinah juga hana seunang Teungku. Sang nyan rab ité Teungku. Watée ujeuen sabe, nyan pih hana jeuet. Watée khueng sabe, nyan pih kon Teungku. Watée hana neubi sapeue hareuta sama dengan Allah Ta'ala hana geu-eu lôn. Watée neujok hareuta kira sama dengan nyan pih hana taeu. Jadi, keuneuk peugah kesimpulan lé beliau adalah, putra nyang dinyatakan meunyoe kira-kira buet nyoe ka taneupike keudroe teuh, kon teuseurah bak Allah Ta'ala, sungguh tidak akan meuteumé keuteunangan udeb. Tapi meunyoe taneupeuroe keupada buet Allah Ta'ala, peue nyang neupeugét lé Allah Ta'ala itu hak dan milék neuh, neubi seunang, ya seunang, hana seunang droe keu bék. Neucok pulang itu hak Allah Ta'ala, hana mangat até droe keu kana neuh. Jadi meunyoe tayakin nyang bahwa putra nyang na teuka daripada Allah, putra nyang ka neucok pulang itu hak Allah Ta'ala, watée ka neubi lé Tuhan hana tunoe, watée ka hana peunan seunang, watée neucok pulang hana sakét até. Watée neubi susah hana memang apa-apa, watée neubi seunang sama dengan jih hana teulakée adak embek nyoe. Nyan meunyoe nan rab ité meunyoe. Dan sanah hikayah muallif radhiyallahu ta'ala syekhnya Abu Abbas pada ketika mencita ia hendak tajrid dan meninggalkan barang yang atasnya daripada isyighal pada ilmu yang zahir, dan tiada menjawab syekh radhiyallahu an akan dia. Dan inilah daripada segala natijah ilmi pada Allah dan makrifah rububiyah, maka jika murka ia kepada hal itu dan berkehendak ia kepada berpindah daripadanya dengan nafsunya, dan lagi berkehendak ia akan mengadakan lain daripada yang telah dinyatakan Allah akan dia, maka sanya sampailah ia kepada kesudah-sudahan jahil pada Tuhannya dan jahil adabnya dalam hadarat Tuhannya Azza wa Jalla. Juga na saboh riwayat nyang diriwayatkan oleh sidroe muallif pengarang kitab nyoe rahimahullah, yaitu hikayah muallif rahimahullah syekhnya. Beliau neucerita peristiwa gurée neuh nyang kira-kira kunyah droeneuh nyoe gurée beliau Abul Abbas. Pajan peristiwa nyoe neucerita lé teungku pengarang kitab nyoe, bak watée Syekh Abul Abbas neureuncana hendak tajrid. Sidroe syekh droeneuh nyan na neupeugét program lôn bah lôn minah daripada posisi nyang kira biasa, bah lôn minah kepada posisi majrid dan meninggalkan barang yang atasnya daripada isyighal pada ilmu yang lahir. Droeneuh nyoe awai-awai sidroe ureuëng nyang neubi iéleumé lé Allah Taala dalam iéleumé lahé nangku. Peurunoe nyoe, peurunoe, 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 itu ilmu lahé nangku. Pasal watée leumah lam droeneuh nyan, alah bék beugadoh ngon nyoe takeubah nyang lumpoh bah tajak duek lam kama sidroe iri mantong nangku. Tajrid nangku. Hana payah mita, hana payah usaha, hana payah iéleumé, hana payah sapeue. Tamong lam teumpat nyang kosong mantong, hana pike keu umat, hana pike sapeue mantong ibadat keu Allah. Karena rencana watée nyan dan tiada menjawab Syekh radhiyallahu an akan dia. Kemudian, watée lagée nyan geuhikayah lé muallif nyang bawa teuntang hai droeneuh nyan peue neupeubuet peue bék, Hana neubri jawaban lé beliau. Dan inilah daripada segala natijah ilmu pada Allah. Meunyoe meunan, troh bak titik ilmu, troh bak tingkat nyan hana neubri jawaban toh nyang leubeh gét. Inilah merupakan kira-kira kesimpulan sidroe ureuëng nyang mengetahui kepada ilmu, kepada Allah Taala dan ka dapat mengetahui ketentuan Allah nyang sebagai pemilik alam, maka jika murka ia kepada hal itu, lé geutanyoe hana taeu dan hana gét satu daripada dua, dan na rencana kepada taneuminah peue atra nyang akan dijok lé Tuhan, dengan karena pengaruh, dengan karena memang kehendak, dan kemudian karena pengaruh lé geutanyoe untuk talakukan barang nyang ka lagée Allah Taala tutoe, nyang ka lagée Allah Taala atoe, maka bak watée nyan ka troh pada tingkat nyang paling akhir teuntang hai kebodohan. Artinya pakri, meunyoe lé Allah Taala ka neubri kepada geutanyoe adalah leubeh manfaat lam agama dalam bab isytighal dengan ilmu lahé, bék piléh kepada ilmu nyang menyangkut dengan ilmu kira-kira nyang menyangkut dengan ilmu nyang ka dinyatakan lé Teungku. Yaitu, meunyoe bak geutanyoe meuteumé jroh, meuteumé mudah, meuteumé mangat dan meuteumé sehat dalam agama, bak ilmu dengan ilmu lahé, bék tiak minah kepada ilmu tajrid. Meunyoe bak geutanyoe ka neubri jroh lé Allah Taala dalam ilmu tajrid, bék taminah kepada ilmu lahé. Ilmu tajrid droeneuh nyan ngon Allah mantong, hana sapeue na hubungan ngon laén. Hinan meuteumé gét, meuteumé ikhlas, meuteumé sempurna. Jadi bék tapike bah lôn keubah tanyoe bah lôn cok ngon ilmu lahé mantong. Artinya jak kembangkan secara luar. Itu juga kurang jroh. Kalaulah geutanyoe neubri teunang lé Allah Taala bak ilmu lahé, ngon kareuna tapeurunoe-peurunoe ureuëng hinan neubri sempurna, neubri jroh, neubri gét lé Allah Taala. Bék keubah tanyan jak cok ilmu adalah sidroe lam kawan. Kesimpulan, kunci jih, tangieng ilée meunyoe bak buet gét nyang ka neubri lé Allah Taala, hinan bék tapeugét peunan perubahan, bék tatinggai. Leubeh gét, leubeh aman bak geutanyoe bak bantu ilmu lahé, bah hinan mantong. Leubeh gét droeneuh nyan bak bantu ilmu nyang menyangkut dengan tajrid, bah hinan mantong. Muphom tajrid ngon isytighal ilmu lahé nyan. Hinan jipreh-preh teurimong ureuëng sulok sagai, seumeubeuet hana nyan. Tapi ubena ureuëng jroh ngon nyan, droe-droe teungku sendiri jroh dan ureuëng sulok sama jroh. Ka keu nyan mantong. Bék pike nyoe, nyoe hana gét lé. Bah lôn buka seumeubeuet teurimong murit, seumeubeuet tiep uroe tanyoe hana lé. Bah hinan keu nyan. Atawa barokon na seumeubeuet kira-kira ureuëng troh, ureuëng troh. Top nyan hana lé seumeubeuet, pakri teurimong ilmu sulok mantong. Nyan pih bék lé. Karena mandua itu adalah penentuan Allah Taala. Tapi dengan catatan, peue atra nyang ka neujok lé Allah adalah ridha dan cocok dengan syariat. Sehingga barang nyang ka neujok lé Allah Taala bak ilmu tajrid dan dengan ilmu isytighal, apakah jeuet taminah kepada peue laén? Geukalon kondisi. Meunyoe bak ilmu isytighal meurumpok ridha Tuhan, bék minah kepada ilmu tajrid. Meunyoe bak ilmu tajrid neujok lé Allah Taala ngon nyan meutamah ridha, meutamah dekat ngon Allah, bék keubah ilmu nyan minah kepada isytighal. Maka sama dengan kepentingan dan keuntungan itu masing-masing jroh. Masing-masing jroh manfaat keu ureuëng laén. Walaupun kira-kira jih sidroe brat, sidroe phui niko. Na muphom sidroe brat, sidroe phui niko. Nyan barang nyan cit nyan nyang cocok untuk memang alat. Meunyoe kon nyan cocok, han gét. Maka alat nyan bah inan keudeh. Sama macam teuk nyan barang nyang keu hinan hana gét, ho laén gét, bah inan. Artinya, alat brat gét bak peugleh. Alat brat, kenderaan alat brat niko, gét bak peugleh. Kenderaan ringan gét bak kon peugleh, bak pakèk niko. Meunyoe alat brat tukang peugleh gét, ngon angkot ureuëng nyan tangkot, gét niko. Peugleh jalan, tamat jalan ngon moto brat, alat brat, moto limpeue nyan. Kali peugét ngon jih tamé ureuëng, entat ureuëng peunta lebu keudeh seurudoe geude ék niko. Nyoe meunan niko muphom niko. Jadi meunyoe duek mé ideh keunoe bék ngon moto nyan niko. Meunyoe moto nyan tapeugét moto tarek ideh seurudoe jak keunoe meusidroe na soe niko. Tabalek, bék nyan tukang peugét jalan peuma, teumita moto Avanza tukang peugét jalan, padit thon sigoe niko. Musibah pakai hai pok, bahkan nyan na jieb jih niko. Jadi itulah kepentingan. Nyoe nan posisi ureuëng masing-masing niko. Droeneuh nyan nyoe ahli. Ha, sudah, inan. Droeneuh jih, jih ahli. Bék tapike meunyoe kon lagée ahli nyoe dôh nyoe niko. Nyan normal pike niko. Keahlian geutanyoe bak rawat seulaman. Keahlian ureuëng laén bak tanom seulaman. Kok kalon pengoboran, pengoboran nyang jipeucok lé perusahaan raksasa nyan. Perusahaan mobil oil. Nyang awak survei, na awak nyan cok minyeuk nyan. Payah, awak nyan peuriksa toh mon teuka, pat toh na lahai, habéh, alèh cok angkah beuet nyan. Alèh nyan, nyang keudua, baru awak nyoe teuka pengoboran, teuka troh laén. Alèh nyan paléng teuka habéh iba bakri, tinggai ureueng peumasaran, awak nyoe tukang peugah. Alèh nyan troh ureueng laén bakri, ureueng laén, ureueng laén lam peugah nyan. Tetapi beuyakin teuh masing-masing barang tersebut, itulah untuk menghasilkan nyang bahwa na hasil nyang na jih tamong pajak Indonesia dunoe. Nyan barô göt beureuti nangku. Bèk dari awak survei phon watèe nyoe meuntang ngon uroe nyoe awak nyan peugöt peumasaran lumpu nangku. Nyoe hana göt nangku. Padahai takalon watèe Rasulullah, sahabat dicok, Sayyidina Abu Bakar saboh kri, Sayyidina Umar saboh ban, Sayyidina Ali saboh macam, Sayyidina Utsman saboh buet laén nangku. Nyan peuet macam nangku. Nyang jroh-jroh, nyang pulan-pulan, jok bak Sayyidina Abu Bakar. Nyang kreueh-kreueh, jok bak Sayyidina Ali keunan nangku. Lé Rasulullah neutreun Isra Mi'raj, nyang kiban taék Muhammad, neupeuék lé Tuhan. Jibeuet gaki siblah. Beuet, siblah teuk, nyoe beuet siblah teuk breuet. Meu'en han manyang, hai, iban po lagèe. Hai, lé jaweueb, bèk teuh nyang malu. Ya jaweueb bak Ali keudeh, kon nyoe nangku. Dia terus keudeh pun jaweueb nangku. Itu beudôh duek koh nangku. Geutanyong keupeue tapah meunoe, jawabul inad hakadha nangku. Jawab, jawab ureueng ulok-ulok, ya, kalau nyoe. Wah, nan teupeu lé Rasulullah, buat meunyoe troh bak Ali tak, itu teupeu nangku. Tapi keudeh dia jaweueb nangku. Hana geupeureueh ceukrang lé Sayyidina Ali nyoe nangku. Paham ya Rasulullah ni, Ali ék jaweueb, Rasulullah ék, na meuri aneh nangku. Bèk balong tatanyong, tatanyong awak Sayyidina Ali. Sang-sang kan cara Sayyidina Ali ngon Rasulullah nangku. Ka nangku, jijaweueb nyang lagèe nyan, kon lôn tukang jaweueb, ipan nangku. Meunyoe jijaweueb lé Rasulullah sama dengan Rasulullah pih laksa ngon ureueng nyan, keumanö ujong teuk. Geupeugah meunan, jawabul ahmaq as-sukut. Jijaweueb ureueng nyang hana bijak adalah iem. Meunyoe tajaweueb geutanyoe juga dengan bahasa hana bijak, geutanyoe pih jaweueb singoh hana bijak. Ha, nyan ban garéh-garéh nyang neumé lé Rasulullah nangku. Jadi kesimpulan nyang bahwa masa dan tempat isytighal geutanyoe dengan sifeut, itu yang menyangkut dengan tajrid, ataupun memang nyang menyangkut dengan ilmu lahir, dengan ilmu nyang lahir, ngon peue tameugadôh, toh nyang item nangku. Teruntung manfaat ngon isytighal ngon ilmu lahir, bah inan geutanyoe nangku. Isytighal geutanyoe dengan ilmu kira-kira nyang menyangkut dengan kon ngon ilmu lahir, tapi isytighal geutanyoe leubeh göt nyang menyangkut dengan ilmu nyang menyangkut dengan tajrid. Inan tapeubuet inan. Dan inilah daripada memalingkan hukum waktu, mengisyaratkan kepadanya orang yang ahli sufiah, dan yaitu pada mereka itu daripada terlebih besar dosa orang yang khas. Kemudian, cara jipakri nyoe adalah bahasa ureueng sufi. Apabila bahasa ureueng sufi, maka di ureueng nyan kira-kira meunurot droeneuh, dan di bahasa ureueng fiqah di ureueng nyoe meunurot lagèe droeneuh. Kon, karena istilah nyang geupakai lé sufiah berbeda dengan istilah nyang geupakai lé fiqhiyah. Istilah nyang geupakai lé ureueng faqih beda dengan istilah nyang geupakai lé ureueng adalah usul. Meunyoe nan, istilah masing-masing bak ureueng itu masing-masing sendiri. Ha, ka jeuet hana tabeuet nangku. Maka nyang wajib atas hamba itu menyerah pada hukum Allah dalam demikian waktu. Ha, ka jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.